kritika, mas nunka N ta xinti ma N dadu kreditu ki N mereseba komu muziku, komu konpuzitor, komu skritor, komu kantor, komu teklista. Nunka. N ta fla nhos, é ka izibison, é un kuza talves ki ta pasa nhos pa ideia, nen nhos ka ta sima olandês ta fla, niet bij stilgestaan. Si nhos observa, nhos faze piskiza, é ka N ka sta aroganti, eh? Ok? É ka arogânsia, es niet arrogant. Nhas kolegas di Holanda, i é ka kritika pa nha kolegas, nhos persebe dretu, komo N ka kre problema ku ningen, prinsipalmenti nha kolegas di múzika. U ki N sta ta fla é konparason, é konparason di ser valorizadu, ya, i ser rikonhisidu komu múziku ki pratikamenti faze si vida tudu na Holanda. N sabe ma Livity pasa sabi. Livity nhos da-l tudu karinhu i amor. Mas ami kel-la N ka tive. N ta fla nhos, odja, nton N sta ben fala un bokadinhu. Gosi é momentu di pulítika, ô nau? Gosi nu sta un bokadinhu momentu di pulítika i tanbe pa N poi tudu kuza na klaru pamodi N sabe, N sabe ki é txeu pena. Txeu vês pesoas ta transmiti informason di mi Kino Cabral tudu mariadu. Óras ki pesoas ben fala ku mi ki nunka fala ku mi ta fla, Nau, abo é un pesoa totalmenti diferenti. Gosi ki sta djobe. Abo é un pesoa totalmenti diferenti. Nhos sabe kuzê? Nhos sabe kuzê ki ta pasa? Kuzê ki é diferénsa entri mi ku kes otu kolégas? É ki mi, a nha, nha signu é balansu, ta? Ami N gosta, N gosta di justisa. É ki mi, xa-m fla na badiu, brutalmenti, ami é kalenbesku. Ya. É kel-li ki é prubléma. I más un kuza, ami é frontal. Maioria kabuverdianus ka sta priparadu pa pesoas ser, ser frontal ku es. Má, krítika ki N krê ben fazeba di ka ser kreditadu. N sta fala di nha kolégas ka kóntra es, a. N sta fala Beto Dias, Gil Semedo, Grace Évora. N ta xinti ma mi es da-m ménus, ménus kréditu. Pur isu ki N ka ta kantaba na Holanda. Ami, un rapazinhu ki kria na Holanda, ki prende tudu li, N divia ma santu di kaza podia faze-mi milagri. É kel-la. I más última, N ka sta ben fala txeu ku bo, sinon xou ta kebra. Si nhos piskiza, nhos analiza, ninhun di es ka ten hits más txeu ki mi. N ta kome, ok? Atenson, N ka sta fala, N ka sta fala nen di kareira di Livity, ma N sta fala di nha solo kareira. Pamo Livity, Livity muta, muda nha vida. Ami é gratu ki N tive na un grandi grupu di kela grandi elementus. Infilismenti, midjor palku, midjor omi di palku ka sta ku nos mas, Josi Neto. I infilismenti, mas sima Josi Neto di di mil anus ka ta parse. U ki N kre fla, si nhos piskiza, Benita, hit, Laura, hit, Sinismu, hit. Mudansa, hit! Badja, hit! Senpri sinti sabi, hit! Ka bu preokupa, hit! Es ten hit más txeu ki nos, más txeu ki mi. Privadu, kuazi hit! Sensível, kuazi hit! Ka ta da pa ben fla, é txeu dimás. Mas gentis, ami otomatikamenti mi é gratu pa nhos tudu, ate inda 30 i tal anus di karera, Ki nhos ta pon subi na grandi palku ku grandi publiku smoda nhos. Obrigadu pur tudu. Yeah. Obrigadu pur tudu. I ka nhos skesi, ka nhos skesi ma ma es anu li é anu ki N sa ta ben satisfaze nhos na na Rotterdam. Nhos nhos sabe pamodi? Nhos sabe pamodi? Tene mas un txuba dia 5 di julhu, show di grasa otra vez. Na Miller Theatre. Yes! Guys, muito obrigado pa nhos torna pon, pa nhos torna pon nu altu. Gui, é moli. Guys, muito obrigado pa nhos torna pon nu altu por causa di kel música li. Nhos ben canta ku mi, nhos grita, nu salta. É moli, primo.